Ийманца вуьзна волу стаг ахь чарх лазор ю цунна тӀехула. Ахь и Ӏовжор ю, ахь цунна кегвор ю, но иза гилза бен яц. Иза облачкаш санна хӀума ю вайна тӀехула хӀара чкъор. Тахана ду хӀара, кхана дац хӀара, нӀаьнаш дааре дӀадовла, хӀара йоккха хӀума яц. Дуьсун-дерг АллахӀ Дела ша воцчунна тӀекхуьур воцуш вай дегӀ дийна латтош долу са ду, цунна цхьанна де дан хӀума дац. Хьо собаре хилча, хьан ийман совдаьлла хилча, лалуш ду иза цхьаволчунга. Цхьаволчунга ца ладала там бу, шен иймане хьаьжжина хуьлуш ду. Делахь, оцу Сухайбас, оцу Ӏаммарас, оцу Ясирс, оцу наха лайна-кх иза. Лам, тӀулгийн ламаш ловр доцург лайна цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Мадинат хӀижрат а дина, делахь оцу асхьабашна хууш дерг хӀун хилла? Халонций бен ялсамане боьду некъ хир боцийла хиъна царна. Цига ца вахча, шаьш дакъаза бевр буйла хууш хилла царна, иза тӀебоьду некъ безаш хилла царна, цундела ловш хилла цара и халонаш.